Буойун суруйааччы, учуутал Василий Соловьев Болот Боотур төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах тэрээһин бүгүн литературнай музейга үгүс киһини түмтэ. Талааннаах суруйааччы 1915 сыллаахха муус устар 15 күнүгэр оччолорго Боотурускай улууһугар, билиҥҥинэн Чурапчы оройуонугар төрөөбүтэ. Сэбиэскэй былаас маҥнайгы сылларыгар дойдутугар кыһыл бартыһаан артыалы тэрийсэр, маассабай үөрэхтээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыттыһар. Болот Боотур саа-саадах тутан, сэрии ыарын эҥэринэн тэлбитэ, онтон литератураҕа 1957 сыллаахха поэтическай айымньынан киирэр. Кини саха литератураҕа бөдөҥ романист быһыытынан биллэр, ол курдук «Сааскы дьыбардар», «Уһуктуу» романнара саха литературатын көмүс фондатыгар киирэллэр. Быйыл Василий Соловьев Болот Боотур төрөөбүтэ 100 сылыгар кини аатын үйэтитиигэ биир дойдулаахтара үгүс үлэни ыыттылар. Бу муус устар 13 күнүгэр улуус таһымыгар улахан конференция ыытылынна. Ону таһынан бэйэтин дойдутугар Хатылы нэһилиэгэр бүүс туруордулар. Уонна именно киниэхэ класс музей диэн аһыллынна. Класс музей диэн. Ону таһынан оттон улуус таһымыгар уонна республика таһымыгар уопсай бу оскуола оҕолоругар арааһынай уруһуй конкурстара, ими ааҕыылар буолаллар.